Zo da ganañ ur werz hag a zo brudet-tre ha kozh-tre ivez peogwir eo bet dastumet dija gant er Barzhaz Breizh, gant La Villemarqué, ha dastumet meur a wech gant tud 'vel Luzel pe Le Diberder justamant 'ba Bro-Gwened. Hag setu meur a stumm a vez kavet e pep lec'h 'ba Breizh. Hag setu se zo ar sorserez. Ha cheñchamant bras gant ar pezh 'm klevet just a-raok. Ya, setu piv eo ar sorserez? Se zo ur plac'h yaouank, ur vaouez hag a zo diwar penaos raok ar justis evit disklêriañ penaos 'vez graet troioù fall ha penaos eo bet sorset an dud ganti. Setu ur sorserez. Lâret, lâret, lâret din man ta plac'hig, plac'hig a driwec'h vlez. Gapiv a teus da disket da sorserez kente gant ul loareg yaouank. Peus-tost ti ma zad en eus desket un droug e-lec'h deskiñ ervat. En eus desket din un droug e-lec'h deskiñ ar vat. Hag a gase hon bemnoz da selaou ar sabbat. Lâret din menta plac'hig, plac'hig a zriwec'h vlez, gant petra 'teus-te graet da sorserez kente? Gant lagad kleier malbrant ha kalon an touseg, an ati 'meus er radenn de welion daspunet. An adi 'meus ar radenn da welion deus an noz. Mi 'ma o despunet war taol an hanternoz. Me 'meus ur roufig balan er gêr e ti ma zad. An eben digoro ez an o kalonad. An eben digoro ez an o kalonad. Hennezh zo labousigoù hag a zo maget mat. Hennezh zo labousigoù hag a zo kavet mat. Ha n'eo ket gant kig kounifl, kennebeut gant kig kad. Ha n'eo ket gant kig konifl, kennebeut gant gigad. Gant gwad an inosanted, rog a vaint badeiet. Gant gwad an inosanted, rog.